Morning Tinejaki. Kodi munamvako za Anjikuni Village? Anjikuni Village inali ku Canada, pafupi ndi Lake Anjikuni. Mu 1930, bambo wina dzina lake John LaBelle anali fur hunter. Amapita m'malo ngati amene kumakasakasaka fur. Amakonda kudzera pa Anjikuni Village, panali anthu amadziwana nawo. Ampatsa kaya nditi, ampatsa chakudya, acheza, anyamuka azipitirira ulendo wake. Ndi atanyamuka mu 1930 kupita kwa Anjikuni kuja, anapezeka kuti anapeza mudziwo kuli chete, kuli du. Anayendabe kufika amadabwa sipamasewera ana, kunalizi kunaibe kalikose. Koma atayang'ana pambalipo anapeza ma sledge dog omangirira dzingwe, mene amangirira agalu, koma awawa analonena kuti auma. Koneka ngati auma ndi kuzizidwa chifukwa choti kunali ma freezing temperatures. Kumbali za kumeneku malo ozizira kwambiri ngati mene kuliri ku Alaska, amagwiritsa ntchito ma sled dog transport. Ma sledge dog aja amawakoka, amathamanga, amakhala amangirira. Anthu amakhala pa sled, agalu aja amakoka. Nde ma sled dog ndofunikira kwambiri pa miyoyo ya anthu pali imeneyoyo kumbali ya transport. Ndi amawasamala ngati ana awo amene, ngati abale awo amene. Ndi zina zodabwitsa kuti agaluwa amangiriridwa panja ndipo auma bwanji. John LaBelle anapitiriza kuyenda, anayesera kugoda zitseko, palibe amene anatsekula. Manyumba ena analotsekula, analowa, anapeza zakudya pena zili pa tebulo, pena zosonyeza ngati anthu amafuna kuphika koma sanapitirize. Zinthu zili m'malo mwake, palibe china chilichonse chomwe chikuoneka chachotsedwa, koma kulibeko munthu wina aliyense. Atayenda manyumba angapo, anadabwa ndithu maka chifukwa cha agalu auma aja panja. Anathamanga, anakayang'ana telegram post. Nthawi imeneyo kunali kuimbirana ma telegram. Anatumiza telegram ku mountain police kunena kuti pali zoopsa zachitika kwa Anjikuni. Kunapita anthu ena kupita kukaona, anakapeza kuti kulibe kalikonse. Anayang'ana pa manda amene anali pafupi, anapeza manda ndi okumba, mulibe monso mitembo yachotsedwamo. Ndi zinayi zoopsa kwambiri chachitika ndi chani. Nkhaniyo mpaka inatuluka mu news kunena kuti kwachitika zoopsa kwa Anjikuni. Anthu asowa, sadziwika kuti apita kuti, panalibe ndi ma footprint omwe kuti zisonyeze kuti anthu alowera uku kapena chani. Anayesera kupita m'midzi ya mbali ya pafupi, palibe amene amadziwa china chilichonse. Anthu amene ankawadziwa John LaBelle sanapezekenso mpaka pano. Chomwe chinawachitikira sichidziwika, anthu anangosowa. Nkhani itatchuka kwambiri, kenako boma linatulusanso statement kunena kuti nkhaniyo ndi yabodza. Kunalibe ndi village yomwe kulibe china chilichonse, ngakhale zinayi zoti zinalembedwa kale mu news. A mountain police anapita mpaka pano ndi mystery yoti anthu sadziwa, samvetsetsa kuti chenicheni chinachitika ku Anjikuni Village ndi chani. Imeneyo ndi nkhani ya Anjikuni Village. Zikomo kwambiri.